nationale, il y avait la Saint-Jean-Baptiste. Les plus vieux s'en souviennent, hein? Bonne Saint-Jean! Hey! La Saint-Jean-Baptiste, la parade avec le petit gars frisé, le mouton. Bon, on est loin de ça aujourd'hui. Mais il y a des traditions qui demeurent. Comme le grand feu de joie qu'on allume à chaque année. Ça, c'est une coutume qui nous vient des Européens, qui l'ont importée en Amérique avec l'arrivée des grands explorateurs. Mais ce qu'ils savaient pas, c'est que les Premières Nations célébraient eux aussi, presque à la même date et de la même façon, le solstice d'été. Les Premières Nations allumaient eux aussi un feu de joie, car le feu symbolise la plus longue journée de l'année. Les Séguins ont composé une magnifique chanson en pensant justement au rapprochement possible entre les festivités des Premières Nations et les nôtres. Accompagné de Christian Lavaux, Huron Wendat, voici la fête du feu et Richard Séguin. ¡Vamos!
planète. Il y a aussi les peuples de l'eau et les peuples des forêts. Ils parlent une langue silencieuse de la vie. Nous avons le devoir de les protéger. Il n'y a pas de pays possible sans eux. Leur survie est indissociable de notre propre survie. Richard Séguin, Christian Lavaux, Marat Tremblay et Yann Perrault.